Fáilte riamh go léir go dtí an Óstán Hardiman, ón Scully Sanamdom agus is mis an cúntasóir san Óstán. Is sancóirithe an tostan seo I gcathair na Gaillimhe, tá sin seo ón 8-52 agus tá go leor athrútha feice aige I stair na hÉireann. Tá tábhacht na Gaeilge ag fás an Óstán le cúpla bliain anuas. Tá Gaeilge agan inis ar fud an Óstán, tá comhairtaí ag an deasc fáilte, ag bealach isteach an bharaí, tá Gaeilge ar na bíochlór agus tá cúpla Gaeilgeoir cuid dar fuireann freisin. Táimid ag ghlacha páirt sa Gradam mar creidimid go bhfuil sé tábhachtach go mbeidh Gaeilge I láthair san Óstán, go háirithe gur cathair gá theangach é Gaillimh agus is Óstán I icánaigh é an Hardiman sa cathair. Ó taobh an gnó freisin, tá go leor daoine nealamh bhfuil Gaeilge acu agus bhuaithlinn go mbeidh is acu gur áit córdú do Gaeilgeoirí é an Hardiman.